Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizul alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzan mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Faslun, ini satu pasal kelebihan zikrullah. Syahdan, hendaklah tiap-tiap orang memperbanyakkannya mengucap zikir Allah pada tiap-tiap hari dan malam, serta ingat akan maknanya, sehingga jadilah bercampur dengan dagingnya dan bercampur dengan darahnya dan bercampur dengan sumsumnya daripada segala anggotanya. Maka sekurang-kurangnya dalam sehari semalam itu 300 kali. Ini hanyalah kepada orang awam. Kita nih orang awam 300 kali. Adapun kepada orang nang ahlul khawas yaitu 12.000 kali. Maka dengan hal inilah nang lebih dicita-cita dan disubuh-subuhi oleh orang yang beriman, mulai adanya dalam mengucap zikrullah, disudahi pula dengan mengata zikrullah. Karena ujar Nabi, seseorang itu akhir hidupnya dengan kebiasaan apa yang ia sebut dalam hidup. Jadi ulama itu menyuruh untuk
kita orang awam ini kan banyak gawian. Sakurang-kurangnya itu 300. Allah, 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 biasa akan adalah wasbenar jualan ini. Semuanya 24 jam itu duduk. Ada sesaat menyebut nama Allah, Allah. Ini zikir syariat dulu, zikir zahir dulu. Ya memang kalau sudah ranahnya masuk dalam kajian tariqah, Allah itu disambat oleh hati. Jadi hati yang menyebutnya itu kalau sudah ada bai'ah talqin daripada tariqah. Kalau belum ada, ya untung dulu. Allah, Allah membiasakan. Nah, karena nang akan bercampur darah lawan daging itu, bercampur lawan sumsum, urat, tulang, sampai jadi kulit, jadi bulu. Nah itu nang bisa merasakan semuaan itu lawan hati. Nah, makanya di kalangan orang ahlul khusus 12.000 hatinya tuh menyebut Allah, Allah, Allah. Untungnya diam aja. Ngopi, berokok, makan wadah, duduk di palatar, di kursi, menghadapi TV, membaca, melihat HP, tapi hati. Karena orang khusus itu mereka lebih memprioritaskan pandangan Allah daripada pandangan manusia. Kada apa-apanya pandiran-pandiran manusia itu kada ada pengaruhnya lawan orang ahlul khusus. Kalau cacian manusia, hinaan manusia, itu berpengaruh lawan orang yang sudah ahlul khusus, sama sekali tidak. Nah, secara syar'i orang ahli syara, orang awam ketika satu keadaan yang menimpa kepadanya itu bisa saja terhalang ibadahnya itu tadi, terhalang mengingat Allah itu tadi karena kesibukan dalam zahirnya. Nah, ada orang ahlul khusus ini mereka menyibukkan hatinya hanya oleh Allah. Jadi ketika melihat segala sesuatu, hatinya senantiasa terpaut kepada Allah. Karena al khairu wasyarru minallah. Baik ataupun buruk satu keadaan di dalam zahir, dipandang oleh mata, didengar oleh telinga, diucap oleh lidah, baik buruk itu sama binallah. Yang kau menyikapi itu adalah hati. Maka ketika hati senantiasa menghubungkan kepada Allah, hati ini, maka menjadi Imam Ghazali kan dalam kitab Ihya, tadi malam kita pengajian, seapa mujahadahnya, riyadahnya seseorang itu
di dalam melawani hawa nafsunya dan mendidik nafsunya. Dan saapa hati inya fokuskan, konsentrasikan kepada Allah, saat itulah juga kadar sirnya Allah andak di hati orang. Jadi bahasa orang Bahari itu saapa ujar sidi, nah, arwah kai Bahari, arwah wali katu, jadi fokus sibuk mengurusi hati sidi. Hati sidin senantiasa dijaga untuk berhubung senantiasa lawan Allah. Nah, kayak inilah guru-guru kita, orang-orang saleh, ulama-ulama kita mengajari. Sesibuk apapun mestinya kita dalam keseharian jangan kadang menyebut nama Allah. Minim tadi muntung kita ini menyebut Allah itu 300 ya. Namun inya aluh itu pun jahanu jadi kia lo ada jahanu mana aluh kan berarti ada keperluan nih ya kan aluh amulnya aduh nambar itu merana gitu tuh ya kan nya alo tuh ada hajatan untuk kita ya Allah, karena alo itu panggilan kesayangan, galuh tuh iya aja munya aduh itu mah arifnya aduh ini iya aduh itu ma'arif, tapi tetap berhubung lawan sidin. Baru nang diucap alo aduh, cuma nang gak ada hubung lawan sidin itu akai ada sama akai ya. Nah munya aduh alo itu iya aja abah iya aja tuh Umah, nah, tuh ada aja masih berhubung lawan nama Tuhan. Inggi iya aja tuh. Nah, maka bila sesuatu itu dihubungkan dengan kaitan nama Tuhan, maka akan menjadi kebaikan. Apa aja sambatannya. Nah, kalau sedikit-sedikit Allah, sedikit-sedikit Allah, nah itu sudah jadi kebiasaan, nanti mulutnya itu spontanitas. Spontan aja kan. Allah terjejak paku Allah dulu hanya innalillah wa inna ilaihi raji'un. Hanya pada dasar nama Allah, karena untung dulu terbiasa mengucap Allah. Kita tahu kalau sudah, maka disuruh kita tuh banyak mengucap bismillah tuh pula. Kan nama Tuhan itu 3000 ngaran Tuhan, 1000 ngaran Tuhan. Malaikat aja nang tahu, lain pada malaikat kada tahu. 1000 ngaran Tuhan, para nabi-nabi aja nang tahu, malaikat kada tahu. 300 ngaran Tuhan tak tulis di dalam kitab Taurat. 300 ngaran Tuhan tak tulis di dalam kitab Jabur.
300 ngaran Tuhan katulis di kitab Injil. 99 ngaran Tuhan katulis di Al-Quran. Jumlahnya 2999. Nah, ulama memang berbeda pendapat ngaran Tuhan nang sabuting ini. Ujar ulama jur memadahkan nang sabuting itu sidin bangun tahu. Ada juga ulama berpendapat itu andaknya di suhuf Ibrahim. Ini bahasanya bahasa kinayah. Ibrahim itu, Nabi Ibrahim itu kunyah sidin adalah Khalilullah. Siapa yang bergelar Khalilullah, siapa yang menjadi Khalilnya Allah, Allah kenalkan nama sidin yang satu. 5 anak jadi Khalil, ngaran sidin kada diingat. La ya'rifullah illallah. Tidak ada yang dapat mengenal Allah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah itu sendiri. La ya'lamul wali illal wali. Tidaklah mengenal seseorang itu akan wali kecuali dia pun sebenarnya adalah wali. Nah, karena wali itu kekasih Allah, maka disembunyikannya kekasih Allah itu. Sebagian ulama mengatakan mengenali wali itu lebih sulit daripada mengenali Allah. Tapi bila sudah kenal lawan wali, akan diberi oleh Allah jalan bagi orang itu untuk meraih martabat kewalian. Kadada orang nang jadi wali itu nang hatinya, nang muntungnya sunyi dengan menyebut nama Allah. Ada yang disebut wali itu masyhur, ada yang disebut wali itu mastur. Jangan maitihi nang mastur, kita bukan ahlinya. Kalau mastur yang ada di film Gerhana Bahari, mastur kah? Iniannya bulan, makiannya apa? Gerhana Bahari gitu loh, sinetron Gerhana. Mastur adanya Mandra. Tuh adanya kadang ngalih mengenali mastur itu. Ini mirip-mirip mon Mandra. Mastur. Mastur kalau ngaranya Taso. Ibu bujur deh dia kisah sponsor Taso. Si Mastur. Makanya ujar Imam Abu Hanifah munnya kadadanya ulama. Ada ulama, kadada wali-wali. Orang nang hatinya mengingat Allah 12.000.
Amalakan ini berapa? 77 hari. Bisa banyak 77 kan tuh. Di hati kinasir nang Allah andaki di hati buhan sampean. Nah, hati namanya nyambat kada mengganggu dia lawan gawian di kantor, kada mengganggu lawan gawian di kabun. Awak silahkan menyupir motor, awak silahkan bekerja di kantor, awak silahkan mendudus sawit, memupuk sawit, awak silahkan berdagang, awak silahkan berusaha, awak silahkan berkebun, tapi hati menyebut Allah. Sudah rancak kita, guru mau ulang-ulang ya kan aja. Kan nangaran zikir itu semalam. Zikir itu makna hakikinya adalah sadar, ingat lawan situ. Makanya disebut wa zakarallaha katsira. Bukan wakara Allah katsira. Bukan menyambat, menutur kada. Tapi disebut zakara, mengingat Tuhan nambah. Itu sudah dipadahakan Tuhan. Mun hendak beruntung di akhirat. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Hendak berjumpa Allah, hendak rajiun ilallah, itu mesti zakarallah juga. Wal yaumal akhir, siapa nang hendak kembali ke hari akhir dalam keadaan bahagia, zakarallah juga. Jadi inti berataan itu ingat juga loh. Zikir nang pertama ngarannya zikir lisan atau zikir lidah atau zikir montong. Montong nang membaca. Nah ini lebih baik masih daripada orang nang tanpa zikir sama sekali. Jangan diintingakan juga. Wah, jangan bajang berzikir hati kada ingat. Nah ini jawaban kuler ini. Kuler tapi diidafahkan, disandarakan lawan seolah kawa berzikir dengan ingat kan gitu tak. Tadi saya munnya kada kau berzikir ya sudah. Cuma mun sudah tahu kemuliaannya tak. Nah, zikir hati ning itu, maka ini nang lebih diprioritaskan ke itu maksudnya. Cuma memancing supaya kayak kita juga menyalingaran mesin dumping. Nah, ada pancingan dulu. Pancing dulu. Bahari kita motor berpancing dulu. Wah ini ya paling pemanasan mainnya. Panasan itu kan baru ada sampai juga panas, pelapas sudah berangkat. Ya lihat motor aja nih panasnya lah. Gimana sih kalau ya, wah dipancing. Pemancingnya tuh ya lawan lidah dulu, lawan lidah. Pendeknya menjadi Imam Ghazali bahwasanya iktikad dan keyakinan itu tidak akan mantap
kalau kada dibarangi lawan ngapa dibarangi, barangi dengan baca Quran, barangi dengan mengaji tafsir Quran, barangi dengan mengaji hadis dan makna-maknanya, barangi mengaji ilmu-ilmu agama. Itu yang mau laku. Awalnya Imam Ghazali tetap menyuruh menghafal dulu. Jadi mana suruh dihafal. Artinya iktikad nang wajib dulu lawan di kita itu dihafal dulu apa. Nah diiringi lawan ibadah-ibadah. Ini nang menguatkan iktikad yakin. Bacaan Allah, Allah, Allah. Kalau kalimat musyarrafah kan la ilaha illallah. Nah lalu ulama tariqah menyusun tartib nih. Abdalul qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu dalil Qur'annya sudah. Dalil hadisnya ada. Berarti ini yang disuruh. Lidah itu juga banyak mengucap kalimat musyarrafah. Sudah belajar kita 20 nang wajib itu tasimpul di la ilaha illallah. Mbak merinci akan nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, nyanyuk aja sini. Nah, yalah teh mana-mana aja sifat nafsiyah, pada sauting aja wujud. Mana-mana aja sifat salbiyah, padahal 5 aja. Kidam baka mukhalafanil hawadis qiyamu binafsi wahdani, nyanyuk gitu. Nah, mana-mana aja sifat ma'ani, padahal 7 aja. Mana-mana aja sifat maknawiyah, padahal 7 aja. Aja sidin. Aku udah nang 22 aja beritaan wujud kamutakallimun, andaknya tak kumpul di la ilaha illallah. Belum lagi nih majidin halusi aja pulang dipacahkan pulang istighna iftiqar. Nah sidin aku makin nyanyuk nih. Nah sudah tuh paham sudah. Ketika ada nang menyambat ngerti. Ngaran istighna tu maha sugih gitu. Ngaran iftiqar tu hidin tu nang maha sugih dihajati. Jadi ini nang dihajati itu sidin aja nang maha sugih. Maka sifat istighna itu 11, sifat iftiqar itu 9. 9 itu nyata lawan kita, makanya kita iftiqar kepadanya. Coba-coba kita runtun lah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Nyata kadawan kita. Sifat sidin tuna, sidin nyatakan lawan kita. Sidin menyatakan bukan sifat kita ini sifat sidin, kita tetap hamba. Cuma sidin menyatakan. Bahasa orang bahari itu menggambarkan. Sidin gambarkan kuasa sidin di awak kita. Sidin gambarkan iradah sidin di hati kita. Sidin gambarkan ilmu sidin. Ilmu kita ini kan ilmu baru, diawali oleh kebodohan. Asalnya kada tahu lalu tahu. Allah Ta'ala, pengetahuan Allah Ta'ala kada diawali oleh ketidaktahuan. Karena ilmu nang azali dari sononya nang kada pemulaan dan kada bakasu.
Sidin gambarakan ilmu sidin, makanya ujar sidin wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Aku kada nitipi ilmu, kada ku andeki ilmu lawan buani kami ini wahai manusia illa qalil, kecuali dikit benar. Nah berarti ilmu adalah titipan, kuasa adalah kehendak adalah hayat adalah titipan. Dan ini ada di luar kita, bukan fizihin, bukan di dalam keyakinan hati. Dalam keyakinan hati 4 butiknya, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan. Jadi zahir batin, luarnya ma'ani, batinnya maknawi. Jadi anggapan itu, jadi nampak ujar Tuhan sifat ma'ani ku di zahirmu, nampak sifat maknawiyah Tuhan itu di dalam batinmu. Jadi luar dalam. Lalu manusia ini ada nang sama yuk, Maulana nang sama persis lawan Maulana ini adalah kedati. Itulah wahdaniyah Tuhan. Tuhan nampakakan lawan makhluk, lawan manusia ini. Biar gambar 7 ada nang kada sama, ya kah? Ada kalau ini kan bisa diprogram, nak diulah nang 7 sekali lahir kah? Rahimnya sama, abahnya sama, ibunya sama, nah lahirnya sama, serupa tapi tak sama. Itu wahdaniyah Tuhan udah nampak lawan makhluk, lawan kita. Artinya kita ini sebuting pang, satu pang. Tuhan kada mulahkan 2, kita ini 1 aja. Ya lah. Nah inilah nang napa? Nang bahajat. Nang bahajat lawan istighna. Zat nang maha kaya. Ini dinampakakannya lawan kita 9 nang 11 tujuh Tuhan tuh punko supaya tidak ada tujuan harapanmu kecuali kepadaku, maka aku bersifat wujud, aku bersifat kidam, baka mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, sama basar kalam, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakallim. Jadi karena sidin maha kaya, berarti kenapa kita ini kada diandakinya, kada dinampakakannya lawan kita, nah sama basar kalamnya. Kenapa sama basar kalam ini tidak dikelompokkan di dalam kumpulan sifat ibtiqar? Ini menunjukkan kemahakayaannya. Melihat Tuhan kada pakai bola mata, mendengar Tuhan kada pakai telinga, bakalam Tuhan kada pakai mulut. Nah lalu kalam kita ini disebut kalam majazi. Makanya apabila orang itu Allah batajalli kalamnya lawan orang itu, apa yang dipandirnya itu akan tunduk semua. Kenapa Allah nang batajalli kalamnya di lidah orang? Allah batajalli samanya, Allah batajalli basarnya, bah kadada nanta dinding tadangar barataan lawan orang itu.
kadang-kadang tadah tutup talihat barataan oleh orang itu, tapi nyati menyadari iftikarnya dulu kepada istighnanya Tuhan. La ilaha illallah, ya udah rancak menyambat, lalu tenggelamlah la ilaha illallah. Kada ada Tuhan selain Allah. Itu maknanya, artinya lah. Maknanya ya nang ini tadi, nang 20 ini rampok ke dalam. Dihandutnya sudah oleh la ilaha illallah. Ada perlu lagi memutiki tunggal bigian. Pinang ngaran pisang goreng udah tahu. Itu kan, itu apa tuh sebutnya? Lapat kah? Tep? Lapat. Nah, tahu udah isi lapat tuh. Ya. Beda kali. Beda lah. Isinya pisang. Nah, isinya pisang ya. Berarti itu anu ngarannya ujar. Ain, kita menyambat pais. Pais tapi ini ketan. Ketan. Oh. Tepung. Memang kada hakol yakin juga kada dibuka leh. Buka sako dulu hanya hakol yakin. Belum juga aja hanya ainul yakin aja. Nah, waktu di mamam dirasa oh ini pang lepatnya anu ali. Tahu rasanya nya. Itu aja tak. Jadi nyaman kita kan orang bari guru kita melajari itu nang ada ilmu yakin informasi keyakinan nah, ada ilmu yakin berarti melihat dengan yakin afal Tuhan. Nah, ada hakul yakin itu dirasai dulu dibuka dan itu nggak terbuka melihat isinya, oh katan sekalinya bercampur bata pisang. Ada kawan madah nyaman lagi belum dimamam. Mamam main ini belum tahu rasanya. Nah, popang lagi tahu rasa takuri. Nah, itu tuh. Jadi orang kenal Tuhan tuh takuri. Nah, munnya pindah mau aja kenal ngaran aja masih itu. Nah. Ya, itu. Dirinya masih mau aja karena ngaran aja. Nah. Arti mau pun apa? Oh, pusang. Hanya nang apa? Apa kalau sawit itu apa? Sawit itu apa ngaran? Trek nah. Nih, kada komandudus pusang. Iya, ini aja. Gua pusangan. Nya batakar juga aja sih di nampun kok biar musim trek kah ujar guru bahasa cross. Ya, mau dibalajuan dah balapan. Nah, musim berbuah kah? Musim kada sing buahan kah? Musim hujan kah? Musim panas kah? Kada bakurang jua rezeki latif, kada bakurang jua rezeki amin, kada bakurang jua rezeki muslim, kada kurang jua rezeki lana, kada bakurang jua rezeki ikam untung itu. Masing-masing dasar rezeki palamidi sarang walid. Nah, kada kawalian dasar walid itu. Rezeki amin misalnya nah rezeki kam nah misalnya di sapi jingkar maharagu walid kada boleh. Jingkar maharagu sawit kayak dapat. Nah, ampun ikam lima misalnya dasar tuyukan ikam digatah jingkar maharagu sawit kada boleh. Gatah jangan koleh misalnya. Ampun ikam juga pula. Dasar rezeki ikam lawan orang jingkar bakabun ini luloi berusaha ini luput sekalinya ujar kawan kanuan kita coba
Nah ya, rezeki dari kawan. Akunnya akun nggak itu akun. Jangan mau dasar rezeki bini karena kawan juga kita. Ampun tuyukan inya lah, lain tuyukan kita. Ada aja rezekinya. Jadi jangan merasa sedih atau merasa pusang dalam hidup ini. Karena pusang itu sebabnya jauh aja daripada Allah. Ada ingat dengan Siti. Nah, mun hati itu ingat dengan Siti. Maka diletih tadi. La ilaha illallah. Kalau ada Tuhan selain Allah, artinya maknanya sudah tahu tadi ini. Nah, lalu uji Tuhan karena ikam pang paskuruni ansukurkum. Itu janji Tuhan. Sambat dulu aku, ingat dulu aku. Kena aku mengingatkan diriku di diri ikam. Nah, akhirnya Allah. Asalnya la ilaha illallah. Jadi Tuhan kada ada lagi, kada ada Tuhan selain Allah tuh ada lagi, nang ada aku pang. Artinya apa? Kada ada Tuhan, nang ada aku aja Tuhan. Itu nang la ilaha illa ana. Kada ada Tuhan lain enggak gitu. La ilaha illa anta. Makanya Nabi Yunus tak keluar dari parut iwak, la ilaha illa anta. Ada nang lain pian aja, ada nang lain aku aja Tuhan. Gampang menyambut aku asalnya. Lalu Allah menyambut dirinya di wadah orang itu tadi. Tuhan nyambatakan diri sidin di lidah ipul. Ayo, kalau Tuhan menyambat diri sidin, mau lu menyambat la ilaha illallah, nyambat Allah aja. Sidin nyambat nengaran sidin. Allah. Ya Tuhan. Kada ada kalau Tuhan enggak jalan ada. Itu asik kalau Tuhan gini. Asik benar nangka ini. Mun sidin aja na ada apa bang? Nang sugih sidin aja. Samuan pun sidin aja. Cuman jangan salah mandak nih lah. Kena mandak kakak jagawan ini. Ada onda aja emang dan yang lain lintuk badan yang lain. Hanya ya kita duduk lah orang. Kebetulan juga kenapa kami orangan hanya nah aja sih duduk bagaimana diam ada yang lain bang di sini aku aja kalau usah dipakai yang gini. Posisikan tetap jadi hamba. Tapi guru juga punya halnya datang, ini nang bisa kedatangan hal aja ya. Ini polnya halnya datang kadanya nalan. Menurut guru Rio baik bener ya. Nya halnya datang nak memancok aja tadi ini. Ini tuh. Allah itu Allah aku aja di sini aku aja nah yang bahita ada lagi ngarannya hilang ngarannya nggak ada lagi inya menyatakan sirnya di dalam batin si hamba tadi. Lalu nang ada iya seperti itu. Lalu jadi orang syariah menyambadakan ngaranya zikir nafas ya juga cuma supaya paham. Supaya paham.
lalu disambat zikir nafas, nang ianya disuruh menyadari bahwasanya itu adalah dia, hu itu adalah dia. Nah kalau buah nikam kita ini udah lawan dia, ayo Pak. Ya loh Pak Lana, kalau sudah lawan dia kemana-mana kada berpisah dengan dia. Ngapa banget ya? Kada dipisahinya, dia tuh kada berpisah lawan anak. Nah, lalu bahagia aja hidup karena besar tadi disuruh menyadari napas nina. Napas nih dia. Kau lihat dilihat, dah kawa ditangkap kau lah, kawa juga. Dilihat kada kawa, ditangkap kada kawa, cuman dirasa ada. Ya lah kawa lah dirasa. Dilihat kada kawa, mana ngaran hu ini? Munang di kepapan tulis ngarannya tulisan. Ditangkap kada kawa, dilihat kada kawa, tapi nyata mbah kada ada dia mati lalu orang jabannya kada ada nyawa mati ndak, nyawa tuh ya dia, nyawa tuh ya hu. Lalu nyaman aja hidup nih karena dengan dia. Aku aja Tuhan, kamu jangan cari aku laisa. Cuma rasakan ikam tuh senantiasa dapat rahmat kok. Kita ini disuruh merasa dapat rahmat sidin. Mun merasa dapat rahmat Allah, kadi lupa lawan Tuhan. Ingat aja kalau. Nah, disitulah orang darajatul arifin, satu saat, satu lahzah, satu detik saja aku lupa akan Tuhan, maka aku hukumkan kufur diriku. Jangan disalahkan orang berpandir ke itu. Itu memang keadaan orang arifin, orang arif billah. Ayo coba nong diungutakan dari kita bujur jangan sedetik aja lapas ini modern yang lah modern ada bertahanan. Nah, lalu bahagia aja terus tuh. Udah ada mau ini mah senang aja lah. Anak pina kuriak nabet banget guring jatuhan. Aku mengakan kisah ikam kulir banget jatuhan udah kok lah ini aku suruh nikah begadang. Nah, kalau begadang ikam nyaman, ikam melihat gawiko. Nah, ikam melihat afalku, ku gambarkan lawan anakmu. Itu kuring aja, ya pian le nyerulun begadang ya. Itu mina anak lah dia. Nah, karena bisa nang halus, ikan ada lem nang halus, ada le, ulah kena, coba, ada nang halus nang ibadah nang semalam tu, alum kaya, halus sih, Mas Muslim halus sih. iya kah, teh, halus sih kah, Kalau cucu gitu. tahu mau jujur nah, apa lagi kau? Ada bro. Pikirannya Pak cucu kan dulu. Jadi bawa ke pasar cucu aja. Bujur cucu tuh ya cucuratan. Cucuratan. Rasap sudah min. Itu teh untungnya. Jangan nang itu sudah rasap Allah tuh akhirnya aja. Ya. Ada apa lagi sudah rasap Allah tuh.
Allah. Nah, jadi kadada tak tambah hati nang gundah gulanah itu lain pada ingat dengan Allah. Binya kada ingat ke mana aja ke menghibur, ke Jerman, ke Inggris, ke mana, ke Hawaii situ apa, nah ke ujung dunia, ke ikam piknik tatap kada bahagia, tatap gundah hati ka. Kalau ikam jauh dengan Allah, biar di rumah aja ikam, biar di kabun aja, biar di pelatar aja, biar di kurungan sapi aja. Apabila hati beserta Allah, bahagia habis sudah. Kada ada sedihnya orang nama ingat Allah tuh udah ada. Nah disitulah kapan tuh la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kenapa? Karena ingat Allah aja. Nah ini nang mendidik, mentarbiyah hati kita nih, mengarahkan hati kita agar hati ini tujuannya terpulah terbilok ke duit mana hati itu terbilok ke duit, terbilok ke gawian, terbilok ke masa depan, bilok akan bulik hatinya sih terbilok bulik akan ke mana menuju ingat Allah. Ini asalnya ingat duit, ingat usaha, ingat masalah. Udah balik akan ini pacang maulah hidupmu stres ya ini nih. Lakas tarik bulik istighfar dulu ya Allah. Kenapa hati ulun kayak ini? Bimbing hati ulun ya Allah, bimbing jiwa ulun ini untuk mengingat akan bulik akan melapak. Dia ingat tahun Allah terus ingat Allah hati ini fokus mengingat. Nah ini kada terbiasa kalau kada mulut kita juga katuju menyebut Allah. Nah kalau bicara dalam bab mujahadah kan az-zahir tadullu 'alal batin. Tapi banyak orang yang bisa mengata tetapi hatinya tidak sama. Tapi orang yang bersih, nah apa yang dia kata itu adalah cerminan hatinya. Beda dengan orang munafik. Dia mengata bukan cerminan hatinya, bukan gambaran hatinya, bukan isi hatinya yang ia kata. Tapi tipuan. Nah lalu kalau dalam bahasa plastik kenapa ngaran pancitraan? Nah, maka ini jangan ketipu dengan pancitraan. Jangan tertipu lawan pencitraan. Identitas jangan. Politik praktis ya Pak. Ini tadi sana. Tuhan Allah aja sudah. Nah, Allah aja. Nah ini pentingnya kita senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sabda Nabi Muhammad SAW, man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah wa amila alfa sayyi'atin in 'asha alfa sanatin la yas'alullah an zanbin wahidin. Barang siapa permulaan kalamnya la ilaha illallah, akhir kalamnya la ilaha illallah, nah, dan mengerjakannya 1000 kejahatan, jika hidup dalam 1000 tahun sekalipun tidak mengenakan oleh Allah baginya suatu dosa. Dan lagi sabda Nabi Muhammad SAW, karena akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir perkataannya la ilaha illallah, niscaya masuk surga dengan ketiadaan terdahulu siksa. Maka oleh sebab itu hendaklah mulai sekarang dengan memperhatikan dan melazimkan dengan menyebut itu kalimat. Jangan sampai lupa dan lalai dengan membiasakan. Mudah-mudahan. Nah, mudah-mudahan pula akhir kalam nanti dalam menyebut itu kalimatnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf lahir batin dunia akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau
Ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, suami kami ya Allah, anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Masya Allah la quwata illa billah. Ya Allah.